Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölükni biz qırımtatar tilinde alıp baramız. Soñki ve eñ aktual haberlerni sizler içün azırladıq ve tarif etmege azırmız. Sayğılı arqadaşlar, men hatırlatam ki, biz künde altı saat canlı yayın alıp baramız ve bu altı saat içerisinde yayınımızğa teşrif buyurğan ve qoşulğan musafirlernen eñ aktual müselelerni tedqiq etmege tırışamız. O sebepten siz de bizim yayınlarımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını er daim taqdim eteler. O sebepten bizlerge canlı şekilde telefon açıñız, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile ATR telekanalınıñ yayınına qoşula bilesiñiz ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Aynı zamanda ATR telekanalına em maneviy, em de maddiy destekni kerçekleştire bilesiñiz. Maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abune olaraq, maddiy ceetten ise Patreonımızğa. Bizim yanımızda olğanlar ve bizlerge destek etkenlerge büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu bölükni böyle haberlernen başlamağa ister edim, zira, bilesiñiz, şimdi Ukraina etrafında büyük böyle bir Rusiyeniñ savaş açması ihtimalı muzakere etile. Bütün dünya, bütün dünya, yani Ukrainanıñ ittifaqdaşları ve ittifaqdaşlarınıñ İstihbaratları şimdi Rusiyeniñ Ukrainağa böyle bir cenk azırlığında bulunğanını bildireler ve bu haberler çoqlaşqanınen Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıy tünevin milletke muracaatta bulundı ve insanlarnı sakinlikni saqlamağa çağırdı. Beraberlikte Ukraina prezidentini diñlemege teklif etem, buyurıñız. А в чому, власне, новина? Хіба це не є реальність вже 8 років? Хіба вторгнення почалось не у 2014 році? Хіба загроза війни з'явилась тільки зараз? Ці ризики існують вже не один день, і вони не стали більшими. Більшим став ажіотаж навколо них. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. Всім нашим громадянам, особливо похилого віку, потрібно це зрозуміти. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. Всім ЗМІ бути саме засобами масової інформації, а не масової істерії. В гонитві за хайпом не допомагати ворогу. Повідомляти щодня про те, що війна може бути завтра. Це точно її не зупинить. Всім нашим партнерам бути дієвими і не на словах. Важлива не лише інформація про те, що може зробити Росія, а й про те, що в цьому випадку буде робити світ. Без абстрактних їм це не минеться, а називаючи конкретні санкції, конкретні заходи, на які готовий весь світ. Yani sanktsiyalar, yani yaptırımlar aqqında söz yürsetilgeni vaqıt tünevin gece, Amerikada kündüz edi, Ukrainada gece, Amerika Birleşken Devletleriniñ Cumhurbaşqanı, prezidenti, Jozef Bayden da çıqışta bulundı. Özüniñ inauguratsiyasınıñ bir yıllığına bağışlanğan tedbirde Bayden Ukraina etrafında yüz bergenler etrafında da bir qaç söz aytıp keçti ve hususan Eger Rusiye Ukrainağa böyle büyük bir cenk başlatsa ve saldırsa, demek ki, Rusiyeniñ iqtisadiyatı içün çoq böyle felâketli neticeler olacağı aqta aytıp berdi. Keliñiz Baydenni da diñleyik. If they invade, they're gonna pay. Моя відповідь: я досі вважаю, що Путін не хоче повномасштабної війни. Це по-перше. По-друге, чи вважаю я, що Путін хоче перевірити реакцію Заходу, США і НАТО на можливу агресію? Так, я думаю, він буде перевіряти нашу готовність, але я знаю, що він заплатить велику і серйозну ціну, якщо він не змінить свої наміри уже зараз. Я думаю, він усе життя шкодуватиме за таке рішення. Я вважаю, що йому дуже важко звикнути до. того, що він вважає найбільшою трагедією в історії Росії кінцем СРСР. Він намагається знайти місце Росії у цьому світі між Китаєм і Заходом. Я би не зміг сказати, що Путін знає, чого він хоче і що він збирається робити. Я здогадуюсь, що він вдасться до якихось дій. Тепер він змушений щось вдіяти. This is not all just a cakewalk. Studiyamıznıñ musafiri, Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Sinaver ağa. Aleyküm selâm. Keliñiz, Sinaver ağa, sizler ile beraberlikte, demek, bu yüz bergen soñki adiselerni tedqiq eteyik, analiz yapmağa tırışayıq. Aslında bizlerni ne bekley bularğa baqar ekende? Siz bilesizmi, mında men bilsem teren analiz bizden de ğayrı pek çoq ekspertler şunda. Bu, şunı köz ögüne alsaq, Biden aytqanında çoq can bar. Niçün degende, siz bilesizmi, menimce, şimdi Rusiye cenk açmaqnıñ çaresi yoq ve açmağa saqınır. Niçün degende, aqiqaten de o endi cian cenkine aylana bile ve o alda, o alda Rusiye devlet olaraq asılında ğayıp olacaq ihtimalı çoq büyük. Eger de köz ögüne alacaq olsaq, şimdi o da mına bir seneniñ içinde olıp keçken vaqialarnıñ, bu Rusiyeniñ iştirağınen olıp keçken vaqialarnıñ, alayıq Kavkazda, Azerbaycannen Türkiyege Rusiye yutquzdı. Daa yaqında Kazahstan. Endi Kazahstanğa kirdi ve episi de çoqusı ayta başladılar, şunı Kazahstanda o qalır degende, mecburiy alda çıqarmağa mecbur oldı öz askerlerini. Biz bundan eminmizmi? Yoq, o çıqara, o başqa mesele. Onı artın, onı çoq diqqat eterler. Ne qadar qaldırsa, ne qadar qaldıracağı ve ilâhre. Amma unutmayıq, kazah halqı bu meselede, menimce, qattı qattı yanaşacaq. Mında devlet başından da ğayrı, halq özü iştirak etecek bu kibi protsesslerni aydınlatma ve tırışma, olarnı tamamıyla çıqarttırmağa. Amma mında asıl da sual, eger Kazahstan meselesini devam etecek olsaq, ki meraqlı, biz siznen onı çoq kereler laf ettik, mında sual rus askerleriniñ Kazahistanda qalıp qalmamasında degil ki, yani mında sual başqa, demek Rusiyeniñ bu protestolarnı bastırma faaliyetlerinde iştirak etmesi, bu kazah, demek, fikrimni bitireyim de, kazah güvenlik quvetlerine bir signaldır, e, yani eger siz protestolarnı bastırmaqta muvafaqiyetsiz olsañız, bunı rus desantnikleri yapacaq, biz kelip bunı yaparmız degen böyle bir signal kele ve mında de-fakto ilhaq, yani işğal aqqında aytqanımız vaqıt bu mahsus Tokayevni, bilmeyim, özüne daa da böyle tesir altına almaq içün yapılğan bir areket degil edimi, nasıl sizge körüne böyle? Menimce, menimce yoq. Mında Rusiye fursatnen faydalanıp, kirip qalmaq maqsadında edi. Niçün degende, unutmayıq, Ukrainada meseleler azçıq Rusiyeni alı ağırlaşqanınen, Dumadaki deputatları, asılında daa başqa bir siyasiy küçler sıq başladılar aytmağa bu Kazahstan aqqında. Qazahstannıñ şimaliy topraqları emiş bu Rusiyenki, Rusiye olarğa, bilmeyim, bağışladı ve asılında Rusiye Qazahstan devletini teşkil etti ve böyle kibi safsatalar pek çoq işletken ediler. Aynı zaman Ukrainanen de, Ukrainağa nisbetten böyle bir propagandist şekilinde işletken ediler. Olar mali bu kün daa işleteler, Ukrainanı teşkil etken emiş Rusiye ve ilâhre. Onıñ içün men bellesem, olar aqiqaten de onı istediler, velâkin mesele böyle aylanıp keldi ve birinciden Kazahstan da endi bu Kazahstan SSR degil, kazahlar da endi başqa, çünki bular endi biraz çoqluq bu ecnebiy halqlarğa baqqanda ve ebette Ukraina olmağan olsa bu Kavkazda olmağan olsa bu meseleler, Rusiye ebet Kazahstannen nasıldır meseleni çezip olur edi, o küçü yeter edi, amma şimdi pek çoq bu meseleler birleşti ve ebette onı küçü de yoq o qadarcalıq ve ondan da ğayrı dünya bu meselelerde biraz diqqatlı, bu 2014 seneden soñra diqqatını biraz keskinleştirdi dünya. Ne içün degende, 2008 senesinden soñra bu Gürcistanda olıp keçken vaqialarnıñ neticesinde dünya tarafından tesiri çoq büyük olmadı ve o köz batıraraq Qırımnı basıp aldı. Qırımnı basıp aldı ve bu kün kündoğu tarafını, Ukrainanıñ kündoğu tarafındaki eki vilâyetniñ topraqlarını tolusınen olmasa da, amma bayağı toprağını basıp aldı. Şimdi endi on dört seneden soñra dünya biraz uyandı ve biraz diqqatnen baqa bu Rusiyeniñ areketlerine. Şimdi aytayım men sizge, bu kibi meselelerniñ neticesinde eñ çoq, menimce, bilesizmi, ne ola bile? Rusiye bu Donetsk ve Lugansk işğal tübüne qalğan topraqlarında olğanını aydınlatacaq ve özüne qoşa bile. Bu, sankim dersiñ, bu NATOnıñ körüşleriniñ neticesinde, Amerikanıñ, bu Amerika Birleşmiş Devletleriniñ, işte, Baydennen körüşmeleriniñ neticesinde aksine yapqandayın, bu endi intiqamını alğandayın olacaq da, deycek, bunı men qoşam Rusiyege. Amma diger taraftan, mına bu siziñ fikiriñizce mantıqlımı? Yani ne içün kerek bu Rusiyege Donbass territoriyasını tamamı ile özüniñ erkânına qoşmağa, aynen Qırımnı yapqanı kibi? Çünki Donbassta, demek, bu podveşennoye sostoyaniye dep aytalar da, bu arafta tutması bu Donbassnı bu çeşit türlü manevrlar içün böyle bir meydan aça ve Rusiye bu mesele etrafında da oyunlarnı oynay. Yani Bu oyunlarnı özü bitirecek demek ki. Daa tünevin o, siz aytqandayın, öyle edi. Amma bu NATOnıñ ögünde qoyulğan şartlarnıñ neticesinde o, istegenini tapmadı. Ve şimdi o, Ğarp küçlerniñ ögünde, NATOnıñ ögünde, bu Avropanı, Birleşmiş Avropanıñ ögünde ve birinci Avropanıñ ögünde. Şimdi ihtima, ahtimalını almaq maqsadınen yapa bile. Niçün degende. Olar da aqılsız degil de, Riza Olar aqılsız degil. Olar bile ediler de bu ultimatumlarnıñ yerine ketirilmeycegini, yani bu Kim? Amma, amma Rusiyeniñ halqı bar. Soñ. Şimdi, şimdi Putin yutquzğandayın olayı, bu Rusiyen ehalisiniñ közüniñ ögünde Putin yutquzğandayın oldı. O çoq qabarttırdı, bilmeyim bir şeyler, amma bir şey alıp olamadı, aksine Kazahstan da öyle olıp çıqtı. Mında bir şey, bir de bir yutuq kerek oğa. Bu, bu meseleni yutuq şekilinde köstere bile. Belki de, eñ baştan mahsus bu planlaştırılğandır, işte, Men bellesem. imkânı olmağan bu kibi ultimatumlarnı ve talaplarnı seslendirerek, bu kibi cevapnı ala bileceklerini bilerek mi bu meseleni, ya da men pek aqıllı tüşündim şimdi bu meseleni çoq. Menimce, bilesizmi, endi onı bu. taktikasını ve istegini dünya añladı ve ondan sebep o, o onı aldatıp olamadı, dünyanı aldatıp olamadı. Niçün degende, olar, onıñ ilk maqsadı edi, Amerikanen közme-köz oturıp, dünyanı paylaşmağa. Onı ayta, Yalta 2. Amma bu yerde, bu yerde endi bu sefer, bu keresi bu mesele istegen dayın çezilmedi. Şimdi 45-nci sene degil. Onıñ içün aksine, şimdi biz duymamız, onda daa bir problem çıqacaq. Men bellesem, şimdi Pridnestrovye meselesi çoq zor vaziyette qalacaq. Ne içün? Ne içün degende, o şimdi qaysı taraftan barıp buğa yardım berecek? Eger de, aytayıq böyle, Karabah şimdi operatsiyasına beñzerek anda öyle bir operatsiya keçirse, Moldoviya rumınlernen birleşip, Rusiye qaysı taraftan olarğa barıp da yardım kösterecek? Yani territorial olaraq, lojistik olaraq. Ne, ne havadan, ne de qaradan. Bu demek ola ki, Rusiyeniñ böyle bir amaçları ve maqsatları sırasına Ukraina ana qıtasınıñ cenübiy bölgelerini ilhaq etmek mümkün, degen böyle fikirler de O, asılında o planlardan belkim vazgeçmeydir, velâkin şimdi men bellesem, şimdiki vaziyet olarğa fursat bermey. Niçün degende, mında tekrar aytacaq olam ve tekrarlaycaq olam bu şimdi olğan informatsiyalar, er bir saat informatsiya çoqlaşa, ne qadar silâh tarafından yardım kösterile Ukraina, askerler ketirile ve ilâhre. Diger taraftan, mına, eger ki bu vaziyetke baqacaq olsaq ve aslında Putin ne içün şimdi bu NATOğa bu kibi ultimatumlarnı seslendirgeni laf etecek olsaq, mında meni Qırım meraqlandıra, misal olaraq, e, bizlerni, epimizni, er bir qırımtatarlarnı Qırım meraqlandıra, zira şimdi Rusiye Batını, yani ğarbiy memleketlerni, işte Ukrainağa nevbetteki ücümini kerçekleştireceginden Qorquta, sanki dersiñ, ve yapacağı ihtimalı şimdi muzakere etile. Ğarbiy dünya dey ki, toqtañız, mına, eger ki siz nevbetteki ücümni kerçekleştirseñiz, biz sizlerge qarşı çoq ciddiy, böyle şiddetli sanktsiyalar kirsetecekmiz ve bu, Bidenniñ degenine köre, siziñ iqtisadiyatıñıznı çökertecek, yani tamamı ile, demek, darbe urıp yoq etecek. Ve faqat, Rusiye zaten sekiz yıl evelsi Qırımnı işğal etti. Zaten Donbassqa ücümni başlattı. Ve şimdi öyle ola ki, sanki dersiñ Putin 2014 senesiniñ status-kvosına dünyanı qaytara ve dey, yahşı, men nevbetteki ücümni kerçekleştirmem, amma on dörtünci senesiniñ status-kvosı saqlanıla. Qırımda, Qırım nisbeti, e. Kimse aytmay, Biz sanktsiyalarnı Qırımnı ale daa işğalden azat etmegeniñiz içün kirsetecekmiz. Kimse aytmay, Donbasstan çıqıñız, yoqsa sanktsiyalarnı, bu kibi şiddetli sanktsiyalarnı kirsetecemiz. Yani, demek istegenim şu ki, Rusiye bu savaş ile qorqutuvlarnen daa fazlasını qazana kibi körüne. Bilesiz, o, men bellesem, ana o Pek teren gizli cebinde tutqan dayın bu mesele eñ soñunda endi bu Donetsk, Donbass meselesi basılğan soñ deycek, ayda tek Qırım qalsa olacaq. Niçün degende, baqıñ, Putinniñ fikirlerini, bazı bir fikirlerini, aslında Rusiyeniñ neleri, Avropanıñ qaysı bir siyasiy küçleri, bilmeyim, qaysı bir şahıslar kimerde bir aydınlatıp taşlay. E, daa yaqınlarda böyle bir fikir aytılıp keçildi, endi Qırım Rusiyeye qalsa. Böyleliknen belkim bu mesele basılır degen böyle bir fikirler endi yürsetile. Ebette, biz biz añlayıq, o ister edi Ukrainanıñ yarısını degil de, bütünini, bütünini olmasa iç olmadım yarısını, yarısı olmağanda iç olmadım Qırımnı. Elbette, amma ahır neticede qaysı bir yutuqnen çıqacaq ola o? Elbette, o Qırımdan da çıqıp kitse, o nasıl kösterecek, o nedense bu yıllar devamında ne qadar masraf etildi, bilmeyim bir şey, onı yutuq şekilinde o kösterip olamaz. Nasıldır añlatıp da olamaz Rusiyeniñ halqına. O zaman, o zaman Rusiyeniñ içerisinde qalabalıqlar başlay bile. Olar onı pek yahşı añlaylar, ondan sebep çaresi olğan qadar olar sozacaqlar vaziyetni. Rusiyeniñ maqsatları zaten belli, olar bu vaziyetni çozmağa tırışacaqlar ki, yapalar da zaten, bunı biz köremiz. Amma ne içün Ğarp, ne içün ğarbiy Ukrainanıñ ittifaqdaşları bu oyunnı oynay, ne içün olar bu bizim artıq sekiz seneden berli aytqanımız yaptırımlarnı kirsetmege cesaret bulıp olamaylar? Yoq, anda cesaretlikte iş degil, menimce. Unutmayıq, qaysı bir çıqışında bir qaç sene evelsi, bu Valdayda edim, qayda edi, Putin ayttı da, eger de dünyada Rusiyege yer tapılmasa, bizge böyle dünya nege kerek degenini olar aqılda tutalar ve saqınalar, ve saqınalar, aqiqaten de soñ daqqasında, soñ daqqasında bu, bu nükleer silâhların işlete bile degeninden saqınalar. Amma siz nasıl tüşünesiñiz, bu saqıntılar doğrumı? Yani öyle ola bilemi ki, mına bir çoq siyasiy, men çoq laf etem studiyada çeşit türlü analistlernen, olar deyler ki, ya toqtañız, bu imkânsız, imkânsız, çünki Lavrovnıñ olsun, Peskovnıñ, asıl da bu Kremlde oturğan episilerniñ, demek, aqrabaları, qızları, balaları, eşleri ve ilâhre, olar zaten Ğarbiy ülkelerde yaşaylar, evleri, universitetlerde oquylar ve ilâhre. Yani çünki nükleer silâhnı qullanmaq, bu sadece, bilmem, Amerikağa barıp ketken bir silâ olmaz ki, bu bütün dünyanı sarıp alacaq bir silâh. Boşuna demeyler, işte, dünya soñu silâhı dep. Yani bu, bunı añlaydırlar da. Siz bilesiz, nasıl añlamaq mümkün, bu bazı terrorlarnı yapqanda özüni sarıp alalar nege ve patlatalar, e? Böyle kibi, asılında böyle bir Kibi psihologik vaziyet, işte, böyle bir vaziyet, sıqıntı tübünde qalğanda, şaşmalağandan er şey ola bile. Mıtlaq o, bütün nelerni başlamaz basmağa, amma qaysı bir yerde özüni degenini yaptırmaq maqsadınen İç olmadım bir silâhnı işletse de, ondan de bayağı, u de bayağı bir zarar ketire bile dünyağa. Ondan saqına dünya, menimce. Ve bu sebepten bu kibi yaptırımlar kirsetilmey. Ya öyle olsa, bunıñ soñu nede, mına siziñ fikiriñizce? Putinniñ ölecegindemi soñ, yani nede? Mında şimdi bu Ğarpnıñ işlep qullanğan taktikası Putin ölgeninen bağlamasa da, amma onı Etrafındaki olğan insanlar, tamam degende siz aytqan insanlar, horantaları, ğarpte olğan soyları, olarnıñ mal-mülkü anda olğan soyların qaysı bir derecege ketirtecekler de, olar özleri Putinni. Boğsunlar degen vaziyetke ketirtecek olalar. Menimce, u taktikanı olar işleteler ve onı gizlemeyler de. Amma ne zaman olacaq, u başqa mesele. Belki bu ondan ögüne yeberir. Ya bizim vaqtımız bu zamanğa barmı? Mına sekiz yıl artıq keçti, e, bizim nesillerimiz öse. Bilesiñ, biz, ebette, özümizniñ meselemizni köz ögüne alıp turıp, amma olar dünyanı köz ögüne alıp turıp iş tutalar. Onıñ içün Qırım kibi meseleler, aytayıq, baqıñ, bu Pridnestrovye qaç sene, Karabah qaç sene edi? Qıbrız, soñ deyler. Qıbrız. İşte, Qıbrısnı da alayıq, ne de olsa, bu Pridnestrovye 30 sene, Karabah 30 sene, Qırım siz degendayın endi tek sekiz. Bizler içün o ağır. Amma umumen böyle baqacaq olsañız, bu meseleler, şimdi Tayvannen köz ögüne tutacaq olsañız, anda qaç million insan yaşay, e? Anda cenk başlamaq mümkün da. Yani ihtimal bar dep aytasız. E, onıñ içün bu, ebette, bu global meselelerde Qırım dünya içün o qadar çoq ne degil, büyük problem degil. O bizler içün, şahsen siz içün, men içün, bizim halqımız içün büyük problem. Yoq, yani, Ukraina, Ukrainanıñ ögünde de o qadar o büyük problem degil. Eñ çoq zarar bizge kele zaten. O, o, tolusınen zarar o bizge. Amma bu geopolitik konyukturanen razı olmamaq bir taraftan mümkün de, yani biz bunı añlap razı olıp, yahşı kelmiz, bekleymiz daa yüz yıl, elli yıl dep aytmaq Razı olmamaq içün, razı olmamaq içün küçümiz olmaq kerek, e? Öz küçümizge esaslanıp turıp meseleni çezmek kerekmiz. Soñ barmı bizim küçümiz? Bizim küçümiz, menimce, menimce, aynı zaman qırımtatarlarnıñ küçü yetse, bir meseleni çezmege yetse, o da yahşı. O, halq olaraq saqlanıp qalınmağa. Ya mına, işte, bizim meselemizge elbet daa şübesiz qaytırmız. Mına bu ğarbiy dünya meselesini yekünlemek ister edim, soñra başqa meselelerge de keçecemiz, elbette. Mına, nasıl tüşünesiñiz, 2014 senesinde, demek, ğarbiy ülkeleriniñ bu yüz bergen adiselerge böyle bir infantilnıy dep aytalar da, böyle sakin baqışı, çoq fazla kirişmemesi ve bu meseleniñ ögüni aldırmaması nenen bağlı edi? Fikriñizce? Ya de olar zaten elinden ke yapa bilecekleri yapılğan edi o an. Başqa iç bir variant şans yoq. Men bilesem, olar mında, olar nasıl öyle bir siyasiy, siyasiy, alıp barğan siyaseti o kibi edi. Gürcistanda da öyle edi. Amma mında, men bellesem, biz qaldırayıq olarnı. Ukraina özü azır degil edi öz toprağın qorçalamağa. Ukraina özü saqına edi, özü saqınıp toprağın qorçalamadı. Niçün? Dünya nasıl bu meseleni çezecek? Qolaylıqnen çezilmey o. Siziñ eviñizniñ siz azır olmaq kereksiz de qorçalamağa. Soñra men barıp sizge yardım bere bilem. Amma eger siz azır olmasañız, siz bekleseñiz men kelecem, o zaman olmaycaq. Unutmayıq, er kes 2014 seneni köz ögüne ala, amma 2007 senesi ğaliba, yañlışmasam, Kefede bu NATO, NATOnıñ gemisi kelip toqtalğan edi. Ve o zaman bu Graçlar, bilmeyim bir şey, bir bir qaç ne kartlarnı toplap turıp, NATO go home, NATO kirmesin Qırımğa, bilmeyim bir şey, böyleliknen o vaqıt. vaqıtte o askerler aylandı, çıqtı, kitti. A eto bıli uçeniya, zaplanirovanıye uçeniya. Niçün biz bu şeylerni köz ögüne almayıq? Siz bilesizmi, bir de bir qararnı alğanda, bu bütün böyle bir şeylerni köz ögüne alıp turıp alına qarar. Onıñ içün o, o Yuşçenkonıñ kününe edi o. İşte, men bilmeyim, doqsanıncı senelerinde degil edi o. Onıñ içün sizi on dört senesi kim kelip, yahşı, olar kelir ediler, misal olaraq, e? E. Ya bular degen olsa, sizler ne keldiñiz, aylanıp kitiñ, bular nasıl betnen netecek ediler soñra? Olar endi agressor şekilinde adları çıqacaq edi. Amma mına bu meselelerni, misal olaraq, Turçinovnen laf etkenleri vaqıt jurnalistler bu suallerni bereler ve olarnıñ esas böyle argumentleri sırasında bu ğarbiy, demek Amerikadan kelgen mesajlar edi. Kirmeñiz, sakin oluñız, cenk başlatmañız, büyük böyle savaş başlay bile, o sebepten sakinlikni saqlamaq kerek, kirmemek kerek, böyle bir çatışmalarğa yol bermemek kerek degen mesajlar Turçinov ve onıñ yanındakilerniñ degenlerine köre, aynen Amerika Birleşken Devletlerinden kelgen edi. O, Turçinov ayta bile, amma Turçinov istemey kerçegini aytma. Men bellesem, olar bergen emirni de inkâr ete ediler anda Qırımda endi olarnıñ arbiy küçleri inkâr ete edi. Ondan sebep, bilesiz, mında sabotaj de bar edi, büyükten büyük. Niçün degende, kimler sabotaj yaptı? Ekseriyetnen anda o qaldı de o askerler. 80%. E, o, bu piyade neleri, anda generallar qaldı. Subaylar, subaylar yüzden sekseni qaldı anda. Ya mına şimdi yanvar ayında bulunamız, endi Qırımnıñ işğaline sekiz yıl adiseleri yaqınlaşa, bu künlerde artıq añlaşıla edimi mına Rusiyeniñ Qırımnı zapt etecegine? Misal olaraq siz, işte bu ruslar keldi degenni sañ ne vaqıt edi? Yoq, siz baqıñ, asılında ruslar nisbetten Qırımnı ta bu Ukrainanıñ bağımsız devrin, bütün devrini köz ögüne alacaq olsaq, olar iç te öz maqsadından qaytmay ediler. Olar doqsanıncı seneleri Milliy Meclisniñ etrafında da yüre edi, böyle bir fikirnen Rusiyeden kele ediler, qaysı bir deputatları olsun, bilmeyim, bir şey, ayrı bir tekliflernen olar o maqsadından iç te qaytmay ediler. Ve unutmayıq, bu Harkov añlaşmaları, Harkiv añlaşmaları bu Qara deñiz arbiy küçlerini Rusiyeniñ ta qırqıncı seneyece ğaliba, uzattılar. Konstitut anayasalarına rağmen kelmegenine baqmadan, olar uzattılar onı. Bu birinciden. Ekinciden de, soñki soñki vaqıtları, bu on dört senesinden ögüne, soñki seneleri, aqlıñızdadır, Qırımda ne qadar sıqarlaştılar, sıqarlaştırdılar basqını bizim halqımızğa nisbetten slavân halqları, slavân ağa-qardaşları degen bir öyle bir neni, propagandanı alıp barıp turıp, sıqarlaştırmağa başladılar bizim halqnı. Biz deyik. On dörtünci seneden soñra pek çoq Rusiyeden kelmeye başladılar. Amma o 14 seneden ögüne de 10-ncı senelerde endi çoq bu kelip evler satıp ala ediler, bilmeyim, bu Belbek özen boyunda, bu bizim tarafında pek çoq ruslar kelip satıp ala ediler, yalı boyunda satıp ala ediler evler. O yoq edimi? Bar edi. Azırlıq çoqtan kete edi. E, onıñ içün demege bu 14 sene, 14 sene o aqiqaten de onı Ukraina aslında onıñ cebinde edi. O özü nefishorlıq yapıp, o şaşmalağandan bir kereden fursatnen faydalanayım dep, o Ukrainanı coydı. Amma böyle baqacaq olsañız, eger de olar köz batırğan olsa, tek bu arbiy küçlerge işanıp turıp, yani silâ küçüne işanıp turıp, olar Ukrainanı basıp alacaq degen ümütnen yanaşqan olsalar, olar 14 senesi, men bellesem, bir kereden özüni tanıttırır ediler. Amma olar tanıttırmağanlarınıñ meselesi de, menimce, olar özleri de işanmay edi. Ondan sebep olarda işte belgileri yoq edi. Belgisiz olğan, yani bu arbiy küçleri qaydandır peyda oldı. O soñra olar o bizni askerler dediler, e, Rusiyeniñ askerleri. Amma başında o olar tanımay ediler, olar bildirtmey ediler olar olğanını. Bu da asıl da eñ böyle quvetli sebep edi terroristler dep ilân etip olarnı bastırmağa. Ukraina tarafından, e, Ukraina tarafından. Em de, men bellesem, o zaman, o zaman bam-başqaca mesele olur edi. Ve onıñ içün mında tek andan, ğarpten kelgen teklifler, men bilmeyim, bir şey ya da saqıntılarnen bağlı degil edi. Eger de o tek olarnen bağlı olğan olsalar, ukrain askerleri anda qalmaz edi. Olar yüzden belki onı qalır edi, doqsanı çıqar edi. Albuki aksine oldı, e? Ve, Sinaver ağa, bu vaziyetler içerisinde şimdi, demek, Qırımnıñ artıq işğaliniñ sekiz yılı olayata. Rusiyeniñ Ukraina etrafında sıñırlarında askerlerini toplağanını köremiz. Bütün dünyanıñ diqqatı şimdi Ukraina etrafında olğanı da malüm er keske. Bu vaziyette aslında bizim qırımtatarlarımıznıñ vaziyeti ve strategiyası siziñ fikiriñizce neden ibaret olmalı, neden ibaret eñ baştan ve soñra neden ibaret olmalı? Biz nasıl davranmalımız bu vaziyette, siyasiy küçlerimizden başlap adiy vatandaşlarımızğa qadar? Men bilsem, bilesiñ, böyle bu böyle bu böyle kibi müşkül vaziyette bizim bizim elimizden eñ çoq neler kele bile ve men bellesem, eñ tesiri büyük olacaq asılında taktikamız bu, yani til, din, medeniyet ve asılında halq olğanımıznı ayırğan nelerge, çizgilerge çoqça ait bermek kerekmiz. Kene de men qaytam, bu medeniyetimiznen bağlı, onıñ esasında, temelinde, elbette, til, din ve urf-adetlerimiz. Soñ bu saqlanılmaq yolunda muvafaqiyetlerimizden memnünsiñizmi? Bilesiñ, adım-adım er şey ola, doğrumı? Adım-adım. Yani tamlay-tamlay göl ola dep aytalar. Biz şimdi er şey bunı unutaraq, men bilmeyim, ne qadar men, misal olaraq, ne qadar men istegenim özünde, şimdi siyasiy qaysı bir ne, onıñ neticesinde ne olacaq? Ekseriyetnen çoqlaşacaq bu bizim apisteki apisler tolacaq, e? Bizim Eger Qırımda yapılsa bu kibi areketler. Ebet, ebet. Men şimdi, men Qırımnı, Qırımnı aytam. Eger de biz mındaqı bu Ukraina tarafından neler yapmaq kerekligini, iç olmadım aytılğan bu, misal olaraq, tilnen bağlı olğan bu qırımtatar halqı asıl tamır halqı olğanını qararını, qanunnı qabul eterek ve onı amelge, yani hayatqa keçirmek adımlarını o Aytayıq, anda da kerek qararlar. Bilesiz, men Anda da kerek bu qararlar mesele ve etrafında ilâhre. öyle isler peyda ola ki, sanki dersiñ, mına sekiz yıldan berli mında bulunğanımız müddette, mına ekseriyetnen bizim diqqatımız, yani mına kontsentratsiya dep aytalar da, bu qanunlarnıñ qabul etilmesinde edi. Yani ekseriyetnen bu qanunlarnıñ etrafında biz laf etemiz, artıq sekiz yıldan berli men muhtariyet meselesi ne vaqıt çezilecek sualini bere-bere, işte, türklerniñ degenine köre, tilinde tüy bitti dep aytalar da, ki bermege de devam etecekmiz qabul etilmezden evel ve faqat bular müim, qanun leyhalarınıñ qabul etilmesi müim, amma sanki dersiñ, biz ne içün sadece bu qanun leyhaları etrafında diqqatımıznı tutamız? Başqa işler, meselâ, Til dep ayttıñız, e? Çeşit türlü lektsiyalarnıñ ötkerilmesi, kitaplarnıñ çıqarılması, filmlerniñ çıqarılması ki, bularnıñ episi de medeniyet, urf-adet, til ve ilâhre bularnıñ saqlanılması, inkişaf ettirilmesi kontseptsiyasına kirmeli. Ne, qayda problem, problem nede? Bakıñ, siz doğru aytasız, velâkin onı bütün başında qanun tura, e? Qanun qabul etilerek, soñra o o qanunlarnıñ işlettirmek yollarına baqıla. Bir film çıqarmaq içün bizge qanun kerekmi edi? Misal olaraq, qırımtatar halqınıñ tarihı ile bağlı bir vesiqalı filmler Siz doğru aytasız. Siz doğru aytasız. Siz şimdi bilesiz, siz başladıñız, böyle til qolaylıqnen etilmez, oğa para ayırmaq kerek, doğrumı? Onı mütehassıslarnıñ ögünde qoymaq kerek qaysı bir meseleler. Vazifeler. Vazifeler. Qaysı vazifeler qoyulacağını da onı da ögrenip alınması kerek. Niçün degende, şimdi beş Mütehassısnı oturtsañız, olar beş türlü taraftan yanaşırlar. Amma asılında, siz aytqanıñız doğru, filmni çıqarmaq içün tek para kerek. Bugünden bugün, misal olaraq, bizde bar ATR, ATR bar. Men bilmeyim, daa kimler bar film çıqarıp olacaq soylar. Amma ATRge de devlet tarafından maliy yardım Ana, para ayırmaq kerek, e? Amma paranı da ayırmaq kerek, onı başta netmeye kerek, e, isbatlamaq kerek. Kene de qaysı bir qarar çıqarılmasınıñ neticesinde tek para ayırılacaq. Bu da qararnen bağlı olacaq. Ya bu maddiy yardım menbaalarını, e, dep aytayım, ceryanlarnı diversifitsirovat yapmağa mümkün degilmi? Biz, biz o ceryanlarnı sizler özüñiz de işlete bilesiz, devletniñ bağlı degil o. Siz ilân etesiz, kimdir, ebette, göñülden qopqanları yardım bere, siz o ceryannı işlete bilesiz. Mında o ceryanğa işanıp turıp, halq özü fuqare. Halq ondan sebep çoq yardım kösterip olamay. Biz şimdi halqnıñ yardımına baqacaq olsaq, biz bu meseleniñ tübünden çıqıp olamamız. Amma mında halq aqqında söz Devlet, ketmey mında de. devlet tarafından programmalar işlep çıqarıp, o programmalarğa para, sermayeler ayırıp turıp, Onıñ neticesinde biz bazı bir maqsadlarımızğa irişsek, irişiriz. Amma bizim, işte, qırımtatarlarnıñ milliy organları bar, e, Qurultayımız bar, temsiliy organımız bar. Elbette ki, Ukrainada yaşağanımız içün Ukraina devletinden maliy destek alınması meselesiniñ çezilmesi aqqında aytasıñız ve faqat bizge qardeş olğan ülkelerden çeşit türlü ki, bizim Qırım fondumız atta bar, e, Bu kibi belki de yollarnı işke kirsetmege mümkün. Belkim, amma, işte, siz özüñiz ayttıñız, onı Sinaver çıqıp aytmaz da. Sinaver dep başlay bile. Teşebbüsten başlamaymı er şey, Sinaver ağa? Yoq. Sinaver, Memet, Amet, farq etmez, yani teşebbüsten başlamalıdır. Yoq, mında biraz bilesiz, Mümkün, o, men özüm menligimni bildirecek olsam, men o teşebbüsni başlayım, yoq degil. Amma bu kibi Milliy Meclisniñ adından Milliy Meclis böyle bir nenen çıqsa, o biraz başqa. O endi halqnı temsil etken organı. Niçün degende, siz unutmañ, bilesiñ, bu kibi teşebbüsler şimdi pek çoq ve andan bilmeyler, misal olaraq, sen kim olğanıñ, neden sebep ögrenip kelecekler, bilmeyim bir şey. Amma mında bu halqnı temsil etken organı. Ebette, o, qaysı bir programmalar işlep çıqarıp, o programmalarğa nisbetten muracaatta bulunsa, bu, misal olaraq, bu programmanıñ çezilmesine, işlep çıqar, amelge keçirilmesine bu qadar para kerek ve muracaatta bulunsa, atta devletlerge, qaysı bir devletlerge muracaatta bulunmaq mümkün, tek mıtlaq Ukraina degil ve tış devletlerine, amma kene de o organ, menimce, doğru olur, organ bu milletimizni temsil etken organı ve o O zaman aqiqaten de onı nesi de oña köre olur, men bilesem, tesiri de öyle, bu ciddiy olğanını kösterecek. Şübesiz, çünki bizim asıl, biz Ukraina vatandaşı olaraq da türkiy bir milletmiz ve başqa bu türk devletleri ile munasebetlerimizni pekitleştirmek, demek, inkişaf etmek, faalleştirmek bugünki alıp barğan mucadelemizde Daa mantıqlı olur edi dep. Amma birinciden, birinciden biz unutmayıq, biz bu devletniñ vatandaşımız, Ebet. biz bu Şübesiz. devlette vergi töleyik ve bu devlet mecbur bizim meselelerimizge ayırmaq parayı. Şübesiz, şübesiz. Bu, bu, Bu bu birinciden, fundamental şey, bu temel birinci zaten. adım E, bu olmaq bu kerek. temel. Talap etmek kerekmiz, bizden toplağan paralarnı iç olmadım özümizge işletkenlerini. E. Ya bu, demek, yahşı. Eger bunı biz tamır halqlar ile bağlı qanun yolu ile yapacaq olsaq, ne vaqıt işke kirsetilecek sizce bu qanun? Bu yerde sualiñiz yerinde, onıñ içün men deyim, bu böyle kibi qanunlar qabul etkenden daa bar başqa qararlar da alınmaq kerek, o qanunnı işlettirecek qararlar. Amma o qararlarnı da. Bu podzakonnıy aktı dep aytqanları. Podzakonnıy aktı, ebet. Amma olar üzerinde çalışıla, men bilgenime köre. Mında, bilesiñ, biz böyle bir devlette yaşayıq, mında eñ esas qanun, bu Anayasa bile çalışacaq yerinde neçündir çalışmay. A siz isteysiz bizim qanunımıznı. Ebet, isteymiz, çünki problem aslında Yoq, mına er şey, istegeniñiz, bilesiz, biz siz şimdi doğru, küle, siz külemiz de, amma. doğru fikir etesiz, velâkin men sizge aytam, biz qaysı devlette yaşayıq? Mında, aslında Sovet ükümatında anayasa, sankim dersiñ, öz başında edi, halqıñ yaşayışı öz başında edi. Onıñ içün bu, ali bu kün daa öyle, bu Bu devletlerde qanunğa biraz özüncesine baqalar. İstegende işleteler, olarğa kerekli olğan tarafını onı işleteler. Neçün aytalar, qanun er kesge birdey çalışmay. Asılında qanun degen qanun, devlet, prezidentten başlap Ta soñ, men bilmeyim, qaysı bir ne. Adiy insanğa. Adiy insanğa, episine bir çalışmaq kerek. Amma albuki. Ya böyle şaraitlerde öyle olsa bizim areketlerimiz nasıl olmalı, eger ki, mına, ebet, bar, mına aytqanıñız, ne yazıq ki, Ukraina çerçivesinde böyle malüm olğan bir vaziyet, Ukraina prezidentiniñ özü bile atta bazı anayasası qanunlarını boza ki, Zelenskiyniñ kelgeni vaqıt te bir çoq, işte, bunıñle bağlı tenqitler seslendirilgen edi. Bu vaziyet malüm, bar. Ya bunı sadece, yani buna bir de bir areket, cevap olmalı da, nasıl O endi, o yapmalımız? endi biz taraftan areket olmalı. Onı sorayım da sizden. Yani basqı, biz bilemiz de, Olğan qanunnı, qabul etilgen qanunnı da işlettirmege mecbur etmek kerekmiz. Aslında böyle bir qaysı bir şaşmalatacaq bir vaziyet. Qanun bar, neçündir çalışmay, onı çalıştırmaq içün men qanunnı bozıp çıqmaq kerekim, bilmeyim, qaysı bir aktsiyalarğa ve talap etmek kerekim. Onıñ, o aktsiyanıñ neticesinde nasıl özüm alıp baracağım, o belgisiz. Belki meni qaysı bir tartışmalarda alıp qapaycaqlar ve ilâhre. Ve lâkin o tartışmalarnıñ maqsadı neden sebep olacaq? Qanunnı işlettirmek maqsadınen, e? Nasıl vaziyetke qoyalar insannı? İşte, böyle bir ne. Çünki mına bizim laf etkenimiz bu problem aslında çoq büyük dep aytmağa mümkün. Mına hususan laf etkenimiz filmler olsun, e, bu informatsion destek ve ilâhre. Misal olaraq şimdi ATRni sputnikte seyirip, seyir etip olamay Qırım. Bizlerni şimdi ne qadar insan seyir ete, biz bilmeymiz. İşte YouTubeda çalışamız, internet platformalarında çalışamız ve ilâhre. Filmlerni aytacaq olsaq, 21-nci asırda şimdi gençlerge böyle bir muracaat etip sesimizni duyurmaqnıñ esas yollarından biri bu film vastası ile, bediiy filmler vastası ile ya da vesiqalı olsun, amma böyle bediiy rekonstruktsiyalar ile bu eñ qolay Yol. Ve ne yazıq ki, bu yöñelişte biraz biz mına aqsaymız, yani yapıp olamaymız bu areketlerni, zira sekiz yıl keçti, daa sekiz yıl keçecek, soñra kim bilecek artıq Mustafa Cemilev kim, Refat Çubarov kim, mucadele nedir, milliy areket nedir, yani bularnı bu şekilde añlatmaq imkânlarını qaydan doğurmaq degen fikirler ve sualler mende peyda ola ve men olarğa cevapnı qıdıram. Belki de sizde bardır. Yoq, yahşı yapasız, amma qıdırğan insanlarnıñ arasında Milliy Meclis reisi barmı? Er kes bar, şübesiz, şübesiz. Sualler, elbette ki, suallerge cevaplarnı qıdırğan tapar, dep aytalar da. O sebepten böyle felsefiy bir netice olacaq. Yoq, o, bizde onı başqaca aytalar, Dalap et, qulum, berim, degen rabıtale. Onıñ içün, ebet, dalap Amma etmek er alda kerekmiz. mına, er alda talaplar ile beraberlikte, mence, er kesten de ayrıca böyle teşebbüsler de meydanğa kelmeli, degilmi? Mına siz bu meselege. Men bu tilni, nisbetten tilni alacaq olsaq, men bellesem, böyle de yıllar devamında çoq meseleler teşebbüs şekilinde çezile edi. Atta latin. Grafikasına keçirmek, o da teşebbüsnen bağlı edi ekseriyetnen. Çünki şimdi qabul etilgenine baqmadan, endi tamam degende bir 20 sene, 20 senedir halqımıznıñ arasından bar insanlar, kim bu latin grafikasına keçirip, transliteratsiya yapıp, bilmeyim, bir şey çıqara edi, e? Ayrı kitaplar olsun, bilmeyim, derslikler, belkim de derslikler rast ketirmedim, amma kitaplar rast ketirdim. Balalar içün kitapçıqlar, yani o teşebbüsli, o teşebbüs şekilinde yapılğan adımlar edi. Bugünki zor şaraitlerinde ümüt etemiz ki, er taraflama bu kibi faaller çoqlaşır ve sadece teşebbüsten degil de, teşebbüslerge, demek, cevap berecek ve bu teşebbüslerni ömürge keçirmege yardım etecek küçler de ve bu küçlerniñ başında bulunğan liderlerimiz olsun, Ukraina devleti olsun, tamır halqlar ile bağlı qanunnıñ işke kirsetilmesi olsun tezcerek olur. Çoq sağ oluñız, Naver ağa. Studiyamızğa kelip, suallerimizge cevap bergeniñiz içün teşekkürler. Milliy areket iştirakçisi Sinaver Kadırov studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmayım. Biz beş daqiqalıq teneffüske keçemiz, soñra bu studiyağa qaytıp, yayınlarımızğa devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence. Sağ.